Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muntu arekkán message loiyóre aiccí. Bout din baade añárar murubbi Hásu Miya abas tuli aiccé de dahá zar. Añárar murubbire bout dhoilla, bout dhoilla goríyore zulum ottisar ókkol goijjíl. E zulum ottisarolla buli murubbi manúic hísabe yiánttu bout din foijjonto nizam mari accíl. Besara borái no fari aijja ódode abas tuli aiccé de yián dahá giyé. Tóile añára onora fottí ekzone e añárar murubbi Hásu Miyar kessú hotá hoóde yiánore añára kine gour diyóre manúic íba ebbere añárar doribanor mazé ebbe fool ók, sóol ók, honó, ebbe borbadi ók, hor usore niroc ók, manúic íbaye ki hoitó saádde yiánore añára ekkána goríyore mon di, han di, diyan diyóre añára fúniyum, añára yiánottú kessú añára knowledge ókkol loiyum. Acá gorí de deri no gorí agottú añárar murubbi Hásu Miya sáfor ekkán hotá fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Rohingya musolmanor fua, Rohingya refugee Kutubalang camp 6-ottún. Rohingya táke de kemfor bollokottún. Hassó Bazar, Ukiya, Kutubalang camp 6-ottún aró. Sára duniyair muúntu keda BTV foóñsai di, fottí uggúa insán zatiye fúni fariban, añárálla Rohingyalla báfi fariban. Bangladecór fodán montiri Cék Hasina Rohingyar maa boin de murubbiye, ar armi óite, RAB óite, fulic óite, DIB óite, zeto luk, zeto zon sorkari asé, tará bebostá goríyore añára Rohingyare aijja 7 bosór foijjonto sáaijjo gorer, susto raikké. Alhamdulillah, tará añárálla, añára dua gorí, añár Rohingya zatiyo dua goré. Alhamdulillah. Ela Bangladecor government, tuáñrattú kema sai, añí añár Rohingya zatire duiyór hotá hoi. Ei Rohingya musolman ze decót asós, BTV fulic, háñcor bada hurarum, murubbi ókkole hoiyé de, háñcor bada hurarum, háñcor bada zodi kurare um dile só fura. Montor hoddin kurir fuadi táke, kurar fuadi táke, amma ta háñcor gá círi ói zagói. Etolla hoiyé de, háñcor bada kurarum, foror fuain loi natun tum. Háñcor bada kurarum, foror fuain loi natun tum. E ARSU wala, e ARSU neta ókkol, furikkar neta ókkol, tomra party, Rohingya musolmanor fuain loi sula suli no dis. E Rohingya musolmanor fuain zedún asé, beggún ekostor, beggún Arkan Rohingya Salvation Army, ítara Bormar sorkarottú hók mager, Mogottú hók mager, nizor dec nize sádin gorer. E ARSU wala mana gorir. Háñcor bada kurarum, foror fuain loi natun tum. Tui ar Rohingyar fuain loi natun tum no goris. Beres goribo, beres goribo, tottú ki asé hátat de. E Rohingya musolmanor fuain ekostor ói, Arkan Rohingya Salvation Army boni ai zagói. Beggún sai ai zagói, ekostor ói zagói, ekostor ói zai tottú thíya zabi goi. Filittimi yián tor hafibo. Bedeni sorkar ókkole doraibo. Tor dec tui sádin gorí faribi. Nizor hók dormani boni faribi. Kiyé foror loi dibo de acá no goribi. Rokto zuwa sára. Musaiyo hole háti fara musaiyo ba. Tar nam ode hodo rokto zuwa sára sádin nai, azadi nai. Mone rakís. Fua hora buli hotá sóitto hoiyé. Hei, beggún ekostor, ekostor de tusi zabi goi. Filittimi hafibo, añára Rohingya beggún ekostor óiyore, Arkan Rohingya Salvation Army boniyore, beggún nizor dec sádin gorí, nizor dec repatriation zaiyum. Decótta boni thíya zaiyum. Añára yián Allar nobir hók, Muhammod Hanifar dec, Rohingya musolmanor oton, Rohingya musolmanor oton. Alhamdulillah, alhamdulillah, beggún ekostor óiba buli acá gorí. Alhamdulillah. Fúni faijjó to báiyain, cúkuriya báiyaindor. Toi añárar murubbi Hásu Miya sáfe bout din baade abas tulíyoré ódode añáráre fúnaiyé, besaráre bicí zulum ókkol goijjé. Íbar femiliré bicí zulum ókkol goijjé RSO ye. Kiyólla? Óude íbaye hodin e dhákba hotá hoóde yían hotá. Íbaye ziín hoór, íin beggún tarálla dhákba hotá. Kiyá ítarar, íbar hotá yían ziín hoór, iín beggún hók hotá de yíanottún. Toi yíanolla bóli aññí añár Ruáingga koumor fuaindóre, añár Ruáingga koumor báiyaindóre aññí hotá yían hoiyúm. Añárattún faáti, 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 faáti hoói hoóiyoré añárattún úde morilé noóibo. Ziín néki Bangladecór mazé hátiyar dóri berai farer, ziín néki Bangladecór mazé fathigiri gorí farer, iín fathigiri noó. Ítararé honódin decór mazé zaiyóre uggúa gulir dana fúçaito nodibó Bangladece. Hotá buzí faijjó né báiyain? Bangladece taráre zaiyóre uggúa gulir dana fúçaito nodibó. Ná bóle kiyá? Bangladece zodi ítararé zodi sóoliyóre éngori zodi norakíle, kúci ací diyóre zodi norakíle, ítara zaiyóre Arkanor mazé gulir dana fúçaibóu goi, larái goríbou goi. Hotá buzí faijjó né? Ítara zodi larái goittóu gilé, decór mazé larái goillé, Ruáingga koume hók faibóu. Ei yíanolla bóli Ruáingga koumoré hók faito nodibólla bóli Bangladece ítararé hátiyar di, bát di, faní di, bíça loi di, zaga loi di, gór bañdí di, éngori raikké dé. RSO-r ziín néki nami dami manúic asé, ítarar gór fottí ekkán bilding gór. Onorá bilding gór hoilé buzó né hoó zani? Kuthár gór beggún. Ek tala, dui tala, endila endila kuthár gór. Bangladecór zibá néki bottomane hókumot asé, íbaye bañdí diyé dé iín. Tará bañdí dé noó. Ar noóile tará uggúa ar decór manúic óiyoré rejistiri zaga keéngori loiyé? Ítara hodún ar decór manúic óiyoré hátiyar dóriyoré, hátiyar loiyoré gundaigiri keéngori gorér? Hotá buzí faijjó né? Taráre zodi éngori zodi norakíle, nozorbonti gorí, ítara hámaká decór bútore golíbou goi. Yíanolla bóli honó hálotot ei Bormár hókumot loi, Mogór loi larái goittóu nodibóu. Bólke faillé Mogór loiyóre sáat diyóre Mogóre deccán loi dibou dé Bangladecór hókumote. Ar noóile soó onorá, Bangladecór fura bordar Ruáingga koum hoóde zati bálla keliyar estop, bondó. Hotá buzí faijjó né báiyain? Keliyar bondó. Mogólla kiyá? Nepalottú aiyér Mog, Bangladecór mazé están loiyé. Indhiyattú aiccé, Bangladecór mazé están loiyé. Bangladecór Mog adde Samma, iíno Bangladecót asé. Tóile iín beggún táki, eçé zodi Arkanor mazé larái goríyoré, eçé zodi mori toriyoré zodi homi gilé goi, fáñt gorí golai der Bangladecór hókumote. Bangladecór hókumote golai di féler. Hoçé? Arkanor mazé. Kiyólla golai di féler dé? Añárattú de yían de báñgi hoitó mone nohorá. Toóu ekkanar hoói, ziyán néki Bangladece, Bangladecór dilor mazé dhor góli boóri, yían endilla gorí bordar kúli di, foujire modot gorí di, endilla gorí diyóre, íin loiyóre besa kina goijjé dé. Ó añára, tuáñrattú ziyán néki dhor asé, dhor yían añára norakíyum, añára íkka nosaiyúm, en hoiyóre ki goijjé dé? Yían loiyóre iín besa kina goijjé dé. Mogor, uin bedini zat, aññí Bangladecór pablik óite dóri, Bangladecór hókumot óite dóri, ziíne néki siyasot gorór, iíne óite dóri, aziya ekkán, aññí ekkán hotá hoiyúm. Onorár dilor mazé ziyán néki thok asé, dilor mazé dhor asé, yían Ruáingga musolmane baade honikiyé kessú gorí nofaribóu. Uin bedini koum, hotát mazé sogór fatare uldhai feli faribó. Ruáingga koumottú hámaka ekkána gorí óile niyai insaniyot tákibo. Ó, añáráre Bangladece sára diyé, Bangladece añáráre modot goijjé, Bangladece añáráre hélaf goijjé. Añára keéngorí Bangladecór dil hóraf ófan endilla ham goijjúm. Mogor Ruáingga koumottú ziyán niki insaniyot asé, yían Ruáingga koumor dilor mazé insaniyot asé de yían onorálla táito de. Onorá ziínoré niki ehón Mogoré hondilla ijjote ehteram goríyoré dabai ocúd gorór, óspitalot gólai, cúndor gorí barái dór, cúndor gorí Arkanor bútore gólai dór, larái goríbolla, endilla ziín gorór, iín onorár uore eddin eén mosibot aái zaiboi, onorá nizoré nize niyác félai no faribó de, endilla thaim aái zaiboi. Mogor Ruáingga koumottún yíanor mazé bandi raá foribó ódode. Ódode Ruáingga koumottún bandiyoré raá foribó de yían, incálla, thaim íba aiyér. Eén no thaijjó, onorá zendilla niki sáat diba dogói. Onorá zodi Bangladecóttu fouji diyoré udda goillé, honó hálotot musúlmanor dec bedenir dec banai no faribó. Arkan dec yían musúlmanor dec. Musúlmanor baccái hókumot accíl de, endilla ekkán dec tuáñrár uddúa bout bosór age lóti Arkanor mazé musúlmani hókumot accíl de, baccái hókumot accíl de, endilla ekkán dec. Aziya Mog adde Bormáye miliyóre Ruáingga koumottún báraiyóre hái féille de yían, onorá sóge dekíyore, onorá zani fúni, onorá Mogore, Yahudi Nasaráre sáat doódde yían. Buijjó né? Onorár Bangladecór bout bosór agottú lóti Arkan dec yían musúlmanor dec accíl de. Aziya endilla zani fúniyóre onorá e Ruáingga musúlmanor fuaindóre sáat no diyóre, Mog adde Bormáre sáat diyóre Ruáingga koumoré hótom goródde. Tuáñra Bangladecór zominor mazé hótom gorór, Arkanor mazé Mog adde Bormáre lagai diyóre hótom gorór. Mogor e Ruáingga koume zane, dil kúliyóre hoói no faredde, ekkiní gorí insaniyot raá foredde tolla. Onorá decór mazé zaiyóre, onorá sára diyó, onorá bout kucíc mehénnot goríyoré, baár decóttu hóra zohat aní hábor, yiánor insaniyot dilot asé de tolla, onoráre muk kúliyóre hoói no faridde. Aziya onoráttu ekkán, añáráttu ziyán niki insaniyot asé, onoráttu e insaniyot tánor dua onoráttu añárálla nái. Ar noóile onoráttu zodi insaniyot tákedde zodi óile, añí Bangladecór hókumotóre ar Bangladecór kissú kissú pablik ókkolore e hotágan hoiyúm, onoráttu zodi insaniyot asé de zodi óile, onorár yían, onorá rokto diyóre, maa bóinaindór ijjot lut goríyoré, endilla gorí decóre sádin goijjó de. Tóile endilla ekkán decór mazé ar decóttu manúic zaiyóre gundaigiri gorón bicí thof befar. Ei, añár decór mazé gundaigiri no háçibo. Añár decór mazé gundaigiri no goris. Eçé zendilla niki gundaigiri gorór, íin tor decót zaiyóre Mog Bormá loiyóre gundaigiri gor. Eén hoiyóre zodi tuáñra zodi baijja baijja zodi decór mazé fargai de zodi óile, yíanoré hoó de insaniyot, yíanoré hoó de sáat, musolmanoré musolmane yíanoré sáat de de hoó de. Ta aziya onorá ítararé aró átiyar uggúa zodi ekkíni gorí hóraf óiye fán lailé, ítararé hátiyar uggúa, fistol uggúa modot gorór. Ítarattú zodi hoor no tákile, tuáñrar hókumotor hoor eraite 24 góntalla 10,000 tiya di bára dór. Toi tuáñra Ruáingga koumoré zulúm goródde no? Ruáingga koumoré éçe onorár decór mazé onorá rakí baade, bát di baade, bátor són hári loódde no? Bátor són hári loódde. Toi yiánor mazé aññí onoráre e hotágan hoiyúm, faille onorá ziín golti cólti gorór, golti cólti iínottú iín age Allattú maf sai baade, yár baade onorár decór mazé ziín niki gundaigiri gorér, iínoré baijjaiyóre Arkanor zobinor mazé fargarai do. Larái gorók, añára maná nogorír, añáráttu hók laadde, añára Ruáingga koumottú hók laadde. Ítara zehón átiyar dóri zane, ítara ziín niki RSO buli hoó, ziín niki ikká buli hoó, ikká buli hoó, beggúnoré baijjaiyóre fargarai de. Eçé añár decór mazé hátiyar dóri, hátiyar loiyóre tuáñra gundaigiri gorí nofaribá. Yián ekkán am pablikor dec. Endilla hoiyóre tuáñra endilla goró. Yíanoré hoóde insaniyot, ar yíanoré hoóde ezzonor ezzone modot gorá. Onoráttu hátiyar magidde noó Rohingya koume. Onorá dhákor dece sippá, onoráttu buddí magedde. Kiyá? Añárar gán zodi musolmanor dec óile, onorár gán zodi musolmanor dec óile, onorá loi añára, añára loi ekkán ki ador muhábbotor than táibo. Onorá añáráre modot goijjó, añára onoráre modot goijjí de tálla. Toóu honókkán milamici loiyóre honókkán ham gorá zaibou. Toóu yíanolla bóli, yían zodi onoráttu zodi saité mone hoó de zodi óile, yí ador muhábbot yían zodi onoráttu rakíte mone hoilé, onoráttu, onorár decór mazé ziín niki gundaigiri gorér, ítararé mone hoilé Arkan, Arkanor mazé baijjai mari félouk, onorá baijjaiyóre Arkanor mazé fargai do. Bangladecór zobinor mazé onorá gundaigiri goittó noiddo. Acá gorí de onorá eddúr óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.